Hoş keldiñiz, şivelerim! Er vaqıttaki kibi, bir-eki sual bermege keldim. Misal içün, birev baqsın dep, birev baqsın ya qarasın dep nasıl bir söz qullanayıq? Senden de başlayıq, çöl şivesi. Kör. Yalıboyu şivesi. Gör. Ortayolaq şivesi. Men de qoşulam, kör. Mükemmel! Endi aksine bir insannıñ közleri körmese, oña ne aytayıq? Ne oldı? Kör. Ciddiymi? Eh, yahşı, başqa çare yoq.